Tengan esto. Bueno, mi gente, bienvenidos a otro nuevo video con las chicas. Unidas, dormidas y de hoy son chicos unidos, Luis. No, porque anda esta colada. Adelantate, niñas, presentate, por favor. Hola, saludos. Bueno, pues mi gente, han de decir, y estos anormales, ¿qué carajos andan haciendo de noche? Ah, ya ven. ¿Qué carajos andas? Andamos buscando los espantos a estas horas. Ya no apareció el primero. Decirle que andamos, sí, andamos acá. Allá está Javier, ¿Cuál? Francisco, está Javier el otro, y anda Denis, y anda Rebeca. Pues miren mi gente, bueno, Luis. y ando mi persona. Mire, este día nos hemos venido de noche No tendría que estar grabando yo, no. a un lugar, sí, pero como no andas presentando vos. Eso es cierto. Ajá, andamos en un lugar. ¿Ah? Bueno, por acá vamos a andar alumbrando. Porque fíjate que te cuento una historia. Porque Luis se enamoró de Luisa. ¿Y Luis o Gatón? M. Ajá, Va a miércoles. tener por acá. Bueno. Por allá como media docena de chuchos, ahí está. No, decirle pues mi gente que acá andamos. Este es el video que siempre nos toca cada mes que día, dicho la Mira, ve, vos Ajá, limpiaste la camarita. limpiarla. Que se choque un ratito. Porque, chale, teneme esto. Teneme la soga, ¿verdad? Es como una pita. Sí, fíjate que me encontré con unas mariposas que fíjate, miro más guapo que de costumbre. Siguiendo la historia, ¿va? Ajá. Un lujo, juego, espérame, te voy a interrumpir. Gastón, a ver quién aguanta más colgado o vos. No, pues, entonces este reto nos toca con Rebeca, pero Rebeca se le cayó supuestamente, no sé si se le cayó las cosas que traía, pero ya no la vimos. Gente, que andamos bien lejos de la casa y es enferma, se fue solo con una lámpara y ya no la vemos. Una muy grande charrada, no salga el demonio. Oye, este va que parece demonio. ¿Qué es esta desgraciada cosa? García. Para acá porque ahí están los animales, guapito. Bueno, Rebeca, le estaba explicando a Sí. los suscriptores que hoy nos tocó hacer, perdón, nos tocó hacer el video. Ah, sí, de veras. Ajá, nos tocó hacer el video, pero como siempre nosotros somos chicas unidas, se nos incluye Usted me va a el mandar, pues, usted me va a mandar. No ibas a regar un tantito la volada. Ajá, por Ustedes lo solo para criticar, son buenos. Para criticar. para Tritricar. criticar. Me quemé con eso. Quizás cuando la empezaste a embosar para venirnos para acá, estaba caliente. No le hagas así porque vieras aquí como me está cayendo de a montones. No, pues sí. Espante, ceniza. Vamos a ir a hacer, Gracioso. explicar y después vamos a... ¿Y que solo yo, pues? Pues sí, como no ustedes son los encargados del Vamos a vídeo. juntar juegos. Parece Vamos a nieve. juntar el juego, primer paso, sigan bien. Como que sigan viendo. Como Dios, ahí No, está. pues, Mira, ve, por ahí estaban unos son popos. Cogerán barbaridades leños que han traído. anda a buscar más gatona con tu Aquí iPhone. solo gatona. Uno anda buscando unos chiribisquitos. ¿Y a dónde? Detalle, pero sirví. Eso es cierto. No, pues sí. Soporten. Vos mira, y has traído una bolsa reseca, por cierto. Y los fósforos. No, venga. Ah, aquí los ando yo. Espérame. No encuentro. Vaya. Hasta aquí se logran oír la oído de los monos. Y eso que, Estamos en lo alto. Quizás por eso se... Sí. si es que casi no llegamos al cielo porque de veras mente. No tenemos alas. No, hey gente, mire, no es para gatona dar tu teléfono. Por allá no anda bien. Ya vamos a enseñarle la hora que es, mi gente. Ya es tarde. Y decirle que nosotros andamos haciendo una caminata. No les enfocamos cuando empezamos a salir de la casa. Porque Pero explicar. Porque... Estaban buenos los Enseñarles ahí a chiviriscos, tío. suscriptores a qué hora No, ves el empezamos. leño no. Nosotros nos vamos a salir de la casa. Y como vamos a ir Vamos. grabando por partes. Ajá, hemos salido de la casa todos. Vamos a ir grabando ahí por partes, suscriptores. Ya van a ver las horas que nos vamos a desvelar. Les Porque digo. nuestro son es que ustedes vean que nosotros somos a todo terreno. Entonces quizás vamos a volver cuando ya el juego esté
en proceso. Ajá, de pie porque ahorita como que no se quiere levantar. Ahorita no hay esperanza. Está como la gatona toda huevada sentada en una piedra. No, hombre, ¿cómo vas a creer? Que ahorita porque el frío me está dominando, yo. Pedirle calor a Luis. Yo como me vine preparado, yo sabía lo que venía, me traje suéter y... ¿Vas a darme un garrote de eso? Ahí está uno a la par. El sacrificio está mal ahorita, Fernando. Grande chiquito. Como sea. Bueno, ¿ustedes por qué están ofreciéndole leña a la gata? ¿Qué onda? Mira este bayunco. Mírate, mago. Este día loco. Acá la Rebeca. ¿Qué gana, Carlos? Tranquilo, Carlos. La Carla Federica. Carla Adriana. No joda de ni. Es que mire, decirle que tampoco a la Rebeca le dejan venir sola. Mira, aquí faltan 2 leños, pero ahí Entonces pónganlo en anda medio. Carlos con... Cálmese, Denis. Ay, ¿Usted estos lo quiere zancudos. apagar o qué? No. Y hay que, bueno. Bueno, muchachos, de pero les está haciendo daño a estos muchachitos. ¿Ya Se les agarraron nota. el pleito aquí? Sí, y el fuego que va prendiendo. Niña, los acercones, cuidado allí. Gatona. Ay, Dios, mamita, aquí no te vas a descuidar. Así que ahorita el que... La neta que Y como el ya fuego solo va a saben, estar compuesto solo por... Ya han pasado como Bolsa. 15 minutos, las bolsas acabaron. Juego no hay. el demonio nos va a agarrar donde se apague eso, muchachos. Y yo como coge pasmado con Y esta onda en el miren, yo bucho. estoy esforzándome por encender el juego y ellos ¿crees que pusieron? Nosotros ¿Crees aquí que a han la- puesto las macas? Mira cómo están ahí, Pero mira. solo hablando. Ya están moco tendidos los tres allá. Es que hay sueño. No, y si se duermen ya saben que nalgas dormidas no tienen dueño. Ah, la gatona va a ser la primera en dormir. Buzos entonces, no, Apagando papito. el teléfono y la gatona a roncar se va a poner. Sábelo. Pongan las macas. Un día asco. Vamos a esto, pues. Pongamos las vacas. Amarren las vacas, pues, ¿dónde Y mi andan? No hay para bolsón uno. de aquí, Decirle que vino, miren, de aquí. vino a emigrar, Y mi bolsón. la Rebeca. Miren, cuiden eso. Sí, ya lo vamos a cuidar. Un guacán. Imagínense, bicho. ¿Por qué no lo Tal pusiste? vez tenía un Dele, ¿por qué no apagas eso? Vaya, si ya avivó el fueguito. ¿Quién, Luis? El fuego. Ey, pues este caña, amor. El bicho de eso, los ojos le brillan. Miren, muchachos, qué Busquen miedo. en ¿no? dónde poner las macas. Ay, ¡El lazo! Tres tunqueros, dame lazo. Espérate, solta el nudo. y a mí me busquen las- Ay, no. Ya oyeron, va. El sueño y todo les está haciendo efecto a estos niños. Ya le vamos a enseñar, mi gente, lo que... ¿Tienes tuncos? Chicos, que vendas. A medianoche. compra. Mira, tuncos. Aquí. Yo creo que el maestro se va a Hay pójaros, enorgullecer de Ben. Va, y solo un lazo trajimos hecho los brutos. Ah, qué alentado. Ahí está esa pitita, ¿ves? Más que le va a aguantar. Esto aguanta. Más con Luis. Para Carlos, sí. Pero para Carlos. Carlos tampoco va a hacer milagros un lacito, pues si fue. No. ¿Tenés? Agarra ahí. Pero como que tenemos ese otro chunche que es para, pues sí, ¿verdad? Con los que no aguanten el lazo. Espérate que estoy. Y solo esto va a poner. ¿Verdad, Rebeca? Sí, hombre. Es que volando necesitaba leña, bicho, no solo bolsas y bolsas y bolsas. Javier. Pero ¿Ah? para ir a tirar. Y el otro lazo. Estamos retirados para ir a traer un lazo. La leña. Agarrar la yegua y andate. Carlos, no tenés la No, mucha qué miedo. Bien. Y no grabando está pues. El talle por aquí, vamos a. Deje el juego que lo va a pagar. Ay, vete, Sí. si te prestamos una lámpara y baja hasta allá abajo. A ver si... Ahí abajo. ¿Qué fue tú? Vaya. Y me van a decir que lo van a amarrar ahí. Es que, mira, Javier, Es que se es alentado. Todavía te dije. No, ¿Cómo pero vas a la mía amarrar? va a ir aquí. o sea que hasta allá hay palos Miren. escogidos. Ah, no, no se puede. No. Ahí déjala, mira, por si alguna sé, casualidad. ya sé. ¿Y cómo crees que amarre un Poner lado más si para no va a allá amarrar y el allá. otro? Él no se pone a pensar. Y a la otra mía la van a poner de ahí para allá. Ah, ¿ves? o sea que también la tuya. Obvio. Bueno, estos muchachitos siguen en la discordia peleando cómo van a acomodar esas macas. Es que no andamos lazos. Mira, Javi. Tíralo. Ya hay uno. Ah, ya este es uno. ¿Es dónde? Ah, que aquí tenés la yegua cerca. Tal vez la vamos a ir a ver. Ahí está, ¿ves? Bueno, cosa No. mal hecha. Ay, Los no. palillos Y caen. si no, Ya lo mira, tres. ¿saben qué es lo bueno, mi gente? Que podemos andar gritando aquí. Eso es demonio, no voy. Sí, tira tu grito salvaje, quiero escuchar, fíjate. Un gato del monte.
No, o sea, ¿qué es lo bueno de andar aquí? Que, o sea, la gente aquí no nos va a poder demandar porque ¿qué gente va a ver aquí? Solo con la ciguana. No salga, solo que la ciguanaba no te manda. Aquí andamos como la gente, Solo animales solo animales silvestres. Ey, mira, si nos come el coyote. Ay, cállate. Ay, no, Es que miren, que miedo. Yo no sé qué andamos haciendo aquí, bicho. Ay, macho. Solo ustedes lo habíamos dejado que vinieran. no, es que Una escoba. ¿sabes Mira, qué? nosotros teníamos que venir preparados. Y Una que hacer escoba, caso y vamos a ¿Hasta qué hora? Ay. Oye, la Rebeca peja que a ver. A construir una mansión venía. Ay, pobrecito, llega a reventar a Happy. Luis, ¿por qué no lo amarras en el otro para que te quede más Allá allá? en el gancho, güey. Majala. En este gancho de aquí. Pero creen que no se va a quebrar eso, bicho. ¿Y este palo de qué? De jocote. Aquí no andamos en la quebrada seca que dicen aquí. En una jocotera andamos, po. Niños, que estos palos en cualquier lado. Po. Arriba, llegando a San Antonio arriba. ¿Y por qué no lo pusiste aquí en el gancho? Porque la Rebeca dice que la de ella va a ir. Bicho, pero mira, aquí todas las. Pues sí se van a. Aquí se van a golpear, ve grandes alentados. Es que solo para recostarnos. No, que yo aquí me voy a dormir un par de horas, no anden con cosas. Ah, pues ahí voy a ir. horas como que te vamos a dejar Y soportan. ¿Quién? Mira la Rebeca, nosotros El traemos fuego. a Maquita de lana. Está más chiquita que esa. Yo me traje la más hecha leña. Nosotros buscamos una buena. Suscriptores, ustedes van a decir estos bichos cómo van a dormir ahí, pues eso es lo más interesante. Lo más Vamos a dormir chistoso. como- Somos como cuatro. Yo, Luis y Javi aquí, mientras la Gastona nos cuida desde abajo. Digas que dijera Paquito. Sí, a la gatona le traje No. un colchoncito. Diablo, en este podemos dejar a Fernando, a mí no, ni Dios lo quiere. ¿Por qué? Porque sí, punto. Porque aquí yo amando me manda tapón. Amarra ahí. Le pone los pelos de punta. Ay, No, bicho. Ay, un animal. Un quequito. ¿Un qué? Sí. Rebeca. Hágale un buen amarrado. ¿Y qué le pasó a tu maca, niña? Rebeca. Saqué dos de una. Y antes de tiempo de los coyotes te le empezaron Antes de a tiempo de la mover, maca. ¿qué onda? Ya, me dejen de joder. Por tanto, yo me voy a acostar. ¿A dónde vas a amarrar la maca que Para Bueno, allá. Rebeca, peor es terminar en el suelo. Mira, y aquí trajo baigón. ¿Vos dijiste que ibas a traer? No, es que nos van a hartar los zancudos, los coyotes y de todo un poco. Al rato viene el demonio y nos chupa hasta lo que no tenemos. Amarrala ya. Vos, Rebeca, si viene el demonio, tírale a la gatona. Dios, ¿qué? A Fernando está más. No, Fernando está más gordito, girate un poquito más. Ya subí un poquito porque mira. No, y la dejan que pegue la petaca en la piedra. Ya me voy a ahogar. Fíjate que aquí más allá no va, pues. De veras. Tenga vergüenza de ni mire gran manera. Donde caiga la Rebeca ahí, encima es gran pedrero. Y lo peor que terminando de caer y va a caer por aquí en el gran hormiguero que va por ahí. Ay, tu poco de tuta ahí. bicho, se está apagando el fuego. Avívense. No se apaga. Pero miren cómo está esa llama. Allí ve, va, Rebeca. ¿Qué ves? Rebeca, aquí lo voy a amarrar. Mira, alumbra para allá, Gastón. Niño, allá ve. Mira, ve. ¿A dónde? Allí ve. Allí. Este bolsoncito me ha gustado. Bo. Todo me cabe. Diablo. Para allá, Javi. Ay, ahí ve. Vaya, yo creo que hasta el no queda derrabadillado, pero va a quedar en Qué susto me ha dado ahorita, bicho. ¡Ah! El primero, vaya, ya dijimos, Fernando. ¿Culo dormía? No tiene dueño. Cuidadito. Ey, vos. Cierto que vieras que. Y la gatona ahí debajo. Bicho. Ey, vos, pero aquí jodo yo, ¿qué? Porque Y se reventaban los lazos. yo creo que solo yo va a ser de colchoncito. Yo ahí creo. que lo amarraste, sí. Ey, pues, ¿por qué no dejamos abajo mejor a Luis? ¿Y dónde te llevas? Lo que estamos diciendo, pues, él va a ser del colchoncito. Subiste Es que de. todo el espacio cubre. Tal vez me derrabado. Nosotros bien cabemos un Ya lo pan. amarraste. No. Ay, no, bicho. Pero ¿y qué le sentás? Vaya, yo fui a dormir la gatona, ¿ves? Dios, ¿y por qué yo? La Gatón y la Rebeca bien enrolladas. No. Chistoso. Uy, la risa, vos. Rebeca, por ahí van las hormigas. No importa. No importa, cuando sabes lo que te van a picar, desgraciado. Ya los amarraste, señor. Se supone. Pero si te caes es tu suerte. Denis se va a quebrar el cardán ahí en ese gran pedrero. No das tu teléfono. No. ¿Y cómo fue? Ay, no. De veras, nadie te. Ve. Yo sí. Mira, O sea, arreglóstese para allá. Pero para ni yo allá. lo hago. ¿Verdad? ¿Por qué?
Es que... No, es que esto es un nudo que no me deja. Decir que... Vos bien tranqui, en vez de andar soplando el fuego, en vez de andarla soplando, desgraciado. Sí, solo a mí me dejan como juego. No, ahorita vamos a... Ay, pero es que Avivate. está A rica. Fernando de último le hubiéramos puesto la maca porque Sí. ya sabemos del mal que padece. No, no, mi gente. Bueno, ¿cuál mal? Mira mi bolsoncito, gente. Me lo regalaron. Ahí anda todo. Y yo lo cuido mucho. Y ahí soy amante a las gorras, al bolso. ¿Y qué vas a hacer enfermo? Me encantan las policía. Ya te van a llevar preso. Avivate, anda a soplar el fuego, mejor ve. Chica, El- mejor te soplo otra cosa. Chistoso. Ahí sí El le fuego, gusta. no, el fuego ya les está, el fuego, diasque. Rebeca, El sueño les está afectando, Yo bichos, creo ya. que vas a Admítanlo. topar la petaca de abajo. ¿Y por qué la dejaste tan bajita? Mira, Porque el nudo, el mira. lazo está Es que raro. vos, digo, mongolo para hacer nudos, hijo. Mira. ¿Por qué? ¿Y vos crees que en lo oscuro se Le he puede? hecho lladito, ¿ah? Mira yo el mío que le he hecho, ¿cómo va a Es que soltar? no compares un lazo. Qué nudo, bicho. Mira, mira, Y mira, la otra, enfocale, batallando. Estás comparando un lazo Mira, raro mira. con un Quítale la lacito mano, fino. quítale la mano, mira. ¡Ey, sigo! Poquito, No, poquito. si es Dale, chuco, quiero como ver, brinca. dale, Brinca, quiero pues. ver. Bajando. Haga la demostración. Subite, quiero ver. No, no te vas a Es que subir. yo como no peso, No te vas a subir. Ah, vas a ir a caer. he sido malo, ¿verdad? Ya te vas a morir. Ey, en esta... Anda a ver juego. Avivate. Gatona, no Y me con la ver pongas. qué voy a hacer. Ay, bicho. No fue hacer por la vida. Bicho. ¿Qué quieres que haga? Soplala. Traerla, vas a ver si pita. Ay, no, busquen una tranca. A Fernando le vamos a dar sacrificio ya. Ya me aburriste, vos. Hay que ponerle carnada, porque comida no hemos traído. Es que sí, Hemos hecho jueguitos solo para que se vayan los zancudos, ¿verdad? Y para no tener frío. porque miren que fuego no hay, esto es solo humo. ¿Y qué dijiste que ibas a ahumar allí? Vos? Miren, gente, que yo no sé ni qué. Y lo apagó. Mira, mi gente, Fíjale, le vamos a padre. enfocar. Júntalo. Por eso, le vamos a enfocar más adelante. Cuando ya Este, estemos preparados nos haya llevado el demonio. Ajá. Espérate, demonio, quiero ver, ver, me caigo. Le vamos a enseñar la hora en la que estamos haciendo esto. Vamos a ver cómo le hacemos para arreglar el fuego porque nos dio fallas técnicas. Ya. Dale. Espérate. ¿Qué horas son? Bien temprano. Ahí sí dicen unas gatones porque no es mío. es de él. Mira, Espérate, lo voy a ve tocar. pues, ahí está. Las 10:58. Aquí abajo dice mi amor, mira. Ya. Va, mira, vamos a seguir acá y vamos a enseñarles en un próximo video, mi gente, esto es lo que traemos acá. Una mochila. ¿Qué? ¿Qué tiene Dora en la mochila? Bueno, así que. Ajá. Y si ya no está más de alguno en el otro video es porque se lo llevó el sacoto o el demonio. A ver qué. El sacuto, vamos mamita. a ver qué podemos hacer, mi gente. Vamos a arreglar el fuego porque nos está dando fallos técnicos. Así que nos vemos, sigan viendo Mira, la pues serie. como... Así es. Tal vez sea lenta. Sigan viendo. Chica, sigan viendo ahí en el próximo video, les enseñamos más. Sí, sigan viendo. Está bien, ¿no crees? Que hay que juntarlo, creo.